Utama kang yang home. Home, home. Home, home rumah. House, home rumah. Ayo no. Boleh kang. Baru di sini mana? Sama le kang, utama. Ya. Mulai jo di sini. Yang so betul di situ. Bukan ndak terlalu jauh. Situ. Ya, bukan ganti, bah. Iya, ini kan. Situ, bukan situ. Tadi, tadi. Mana? Nah, ini toh. Iya. Itu toh? Iya. Mar kuning itu, itu. Nyanda biar jo ya, mar coba di sini. Coba. Sudah jo. Boleh? Boleh. Tunggu dulu, eh, tunggu dulu. Mulai jo, eh. Nah, ini sudah, terus mulai. Sana mulai jo. Oke, mulai. Kasiang kita heran. Mo pasiar ne talala, apa? Apa ya? Apa ya? Mo pasiar ne talala. Iya, sayang, boleh skali. Ngoni pasiar kamari pa Tante Lala. Ngoni datang serbu kamari pa Tante Lala, eh. Nanti mo kase CD deng BH pa ngoni satu-satu. Mana Rafa, Tante Lala? Rafa di Manado, sayang. Tante Lala masih di Gorontalo, komang ini. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, selamat, yang Jul akang jam berapa itu? Jam 1. Ah, jam 1, iya. Selamat siang dan shalom, salam sejahtera bagi kita semua. Salam toleransi dari Tante Lala. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin untuk kaum muslimin dan muslimat yang masih merayakan Lebaran Idul Fitri ini ya, sayang, ya. Oke, Tante Lala di Telaga Biru. Iyo, sayang, di Telaga Biru, Tante Lala. Oke, tunggu, sayang, gatal skali. Iya, halo Instagram yang sudah 448 dan ada TikTok di sana 3.400 dan ada, halo Mama Aril, halo Ilin sayang, 1.346. Oke, coba kalian share-share dulu, sayang, ya. Coba kalian share-share dulu di live streamingnya Tante Lala punya cerita di siang hari ini akan menampilkan produk dan paket dari MS Glow dan ada hijab, hijab ya, hijab dari, hijab princess dari Shade, Shade. Apa depe nama, co? Shade, co, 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 mana? Jeffrina, co, kita minum pa Jeffrina ya. Jeffrina, kang. Tuh. Kita minum pa Jeffrina. Oh, buka-buka di plastik ini. Iya. Ping, ping. Telepon dulu pa Jeffrina, eh. Kiapa ini so nyanda mo maso, eh? Kita heran ini jaringan-jaringan ini mo pohumato. Kiapa ini jaringan? Jeffrina, ini Tante Lala, sayang. Ini cuma mo tanya, itu hijab itu merek apa? Merek Shade. Merek Shade. Kasiang kita heran. Nyanda takirim lagi, kita heran nyanda takirim lagi. Pe stenga mati kita da pi barekam suara kong nintau nyanda takirim. Ta checklist satu. Nene moyang. Ya, pokoknya Tante Lala ada mo ready-ready hijab, sayang, ya. Hijab princess dari MS Glow, yaitu MS Glow juga bukan cuma terkenal dengan paket, apa ya, paket MS Glow. Mereka juga menyediakan yaitu berupa produk hijab. Hijab itu produk bukan ya? Pokoknya, apa, fashion, fashion yaitu hijab. Ini bisa kalian pakai di saat masih sementara lebaran-lebaran ya, sayang, ya. Masih sementara cuti bersama lebaran-lebaran. Tunggu dulu, baca-baca komen dulu. Ada kalanya lain kali komentar bikin sakit hati. Coba nih, baru mo baca-baca komen. Ada setiap apa ada tulisan nih. Bahasa Inggris semua. Bahasa Inggris, Inggris, Inggris. You know, Sade Signature by Sandi Purnamasari. Berapa, berapa depe hijab itu, eh? Baca-baca komentar dulu. Berapa ada? Ah! Enam. Enam. Enam, kang. Oke, Tante Lala baca-baca komentar dulu dari Instagram ya. Instagram. THR dulu, Tante Lala. So lewat, sayang, ah. So lewat THR dari malam pasang lampu sampe dengan lebaran itu so lewat, sayang, ah. Tante Lala tidak lebaran, ada sayang sudah kemarin, cuman hari ini Tante Lala live apa dulu ya, Tante Lala live dulu untuk di hari ini, nanti habis dari sini Tante Lala pasti jalan-jalan dulu. Tante Lala belum lahiran, belum sayang, belum waktunya sayang. Nanti insya Allah mungkin pertengahan Mei ya, insya Allah. Provinsi Sulut. Iya, halo Provinsi Sulut, Sulawesi Utara, halo. Nah, ini lagi ya. Kita pindah dulu di TikTok. Iya, halo 9100. 9100 penonton di TikToknya Tante Lala. Iya, halo Tante Lala, gak mau minta berapa bulan kandungannya. Kita heran, ah. Ini pengikut-pengikut durhaka yang penuh dengan jahanam dari mana ini? Kurang da tanya-tanya kandungan berapa bulan, kandungan berapa bulan. Nanti tunggu jo setang, ah, kalau su melahirkan sudah, su depe waktu itu, eh. Kita heran ngoni kurang da tanya-tanya, tanya-tanya, tanya-tanya terus. Hah? Nintau ini yang banonton ini, nintau nyanda jaga ikuti pa Tante Lala atau nintau so dari planet mana yang jaga banonton pa Tante Lala, eh? Tante Lala, THR-nya mana? So lewat setang, ah? So lewat, ah? Ngana datang kari jo, napa banyak sekali ketupat di sini, ya? Ada daging, samua daging-daging ada di sini. Kita heran ngana batanya THR so model bagini, ya? Hah? Ada kacang potong, cuma ada yang jo kase lia pa dong tu biji-biji, supaya dorang tau kalau untuk kalian yang mo suka paser, mari jo setang, ah. Tante Lala ada menyediakan biji-biji, eh. Aduh, kase, pe stenga mati abis ini. Pokoknya so kurang berapa kali Tante Lala mo live. Pokoknya Tante Lala so kurang mo live, kurang mo berapa kali ini mo minta izin dari pa owner-owner yang terkutuk dulu supaya Tante Lala mo close live dulu sementara. Insya Allah mo fokus dulu, apa? Mo fokus dulu Tante Lala, napa dia su jaga bage-bage kontraksi, kontraksi. Tidak tahu kontraksi palsu atau kontraksi bae. Pokoknya kita heran ini orang-orang bunting di sini. Kita Tante Lala jaga bilang, "Cuma ngoni lia akang atau ngoni tanya akang sapa yang bunting-bunting di sini?" Kita heran kita bunting, dorang juga bunting. Tante Lala hamil, dorang juga hamil. Makanya mereka yang melahirkan, saya di sini yang kontraksi, ya. Saya heran kenapa saya bunting, mereka juga bunting, ya. Huh? Ah, ini sayang ya, kalau kalian mau datang, ah, untuk kalian yang bilang, "Wih, nggak jadi apa, bisa, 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 boleh sih, boleh pasiar." Ah, kalau untuk kalian yang mau pasiar-pasiar, sayang, ah, ini ada biji-biji ya, Tante Lala menyediakan biji-biji ya. Ada biji-biji, pokoknya semua di sini ada, setang, ah, ada. Kita heran, ada biji-biji, ada kecap, pokoknya datang kamari pa Tante Lala, eh. Kalau ampau sudah nanti mo dapa doi bentor ngoni, eh. Mo dapa doi bentor ngoni satu-satu pa Tante Lala. Aduh, kasiang. Nah, kita heran, kita heran kita di sini setiap ba live dapa kontraksi. Biasanya Tante Lala makan biji-biji dulu ya. Karena memang sudah lama tidak berhubungan sama Alfian, makanya biji-biji dari Tante Lala itu makin hari makin mengecil. Baru kita lanjut dengan pemakaian hijab, biasanya pemakaian hijab. Siapa ini yang tertawa? Saya heran banyak sekali orang-orang menangis ya. Mereka pikir di sini saya sudah meninggal. Dia lagi, orang minta VCS, siapa yang minta-minta VCS? Yang pa ngana yang blokir ka sana yang. Ya, ada, ada. Ada, oh, di apa? Instagram. Eh, kasiang. Coba saya mati akang di situ dulu ya. Ya, nggak ada, nggak mau. Oh iya. Huh? Terus sudah jo setang, tapi dia minta-minta VCS ya. Minta-minta video call seks. Kita heran so nyanda ada maitua ngoni setang, ha? So nyanda ada parampuang, ha? So nyanda ada banci, so nyanda waria-waria ngoni di sana. Kita heran suka-suka ba VCS, eh. Hari Idul Fitri bagini ngoni minta-minta VCS. Masa orang bunting diminta VCS? Eh, Tante Lala, ya, tidak puas, eh. Tutup kok masuk angin. Hah? Ganggu dia. Sini, pasiar pa Tante Lala. Mari sini, sayang, pasiar pa Tante Lala. Tante Lala menyediakan biji-biji ya, sayang. Biji-biji ya. Segala macam bentuk biji-biji semuanya ada di sini ya. Kamari pasiar pa Tante Lala. Wah, kasihan. Nanti mo dapa doi bentor. Iya, terima kasih untuk anjing pelakor ya, sayang ya. Terima kasih untuk anjing pelakor yang dikirim sama Tante Lala. Iya, halo untuk 11.300 penonton di TikToknya Tante Lala. Tante Lala, pintunya dijual gak? Kasih gue. Pintu apa setang? Pintu apa? Kita heran tanya, pintu, pintu, pintu. Pintu kelahiran atau pintu apa? Pintu neraka? Ya, begitu. So nyanda pasiar pa Tante Lala. So nyanda ada mo pasiar pa Tante Lala, kamari sini. Hah? Tante di Talaga Biru, Gorontalo Talaga Biru. Oke guys ya, kita lanjut lagi. Baik dulu bikin tapi CS ya. Nanti ngoni kita blokir-blokir ngoni. Kita heran orang bunting diajak VCS. Tidak pernah sadar. Orang bunting diminta VCS. Apakah sudah tidak laku lagi? Kita heran ngoni so nyanda ada parampuang. Iya, halo, iya. Oh, Rizky Aditya muka agu lia lagi. Semula lagi bapansos pa Tante Lala. Eh, bayar setang Rizky, bayar ya, kalau bapansos bayar. Oh, kasiang kita heran orang. Tante Lala boleh mo pasiar? Boleh skali sayangnya, ada biji-biji di sini. Kamari pasiar pa Tante Lala biar cuma pulang ngoni dapa doi bentor, eh. Biar cuma ngoni pulang dapa doi bentor pa Tante Lala. Tante Lala di Talaga Biru, sayang, ha. Tante Lala belum basikat. Sapa ini bilang Tante Lala belum basikat, eh? Pe gaga-gaga bagini Tante Lala pe gigi, eh, sama deng harimau, sama deng singa, kong ngana bilang kita nya jaga basikat, ha? Ngana Sherlock kamari sapa itu dia, eh? Ngana Sherlock kamari supaya torang pi baku gigi setang, ha? Ngana Sherlock kamari supaya torang pi baku gigi. Sapa dia bilang Tante Lala ini belum basikat, ha? Biji telemu di mana, sayang? Botolo hutumu di mana? Botolo telemu di mana? Biji tolormu di mana? Jangan lia Tante Lala pe gigi, eh? Ngana kira sama deng ngana pe gigi, ya? Nyanda pernah jaga basikat abis baku spait, ha? Ngana kira Tante Lala pe gigi sama deng ngana abis jaga baku spait, nyanda jaga basikat, ha? Coba ngana Sherlock kamari supaya torang pi baku gigi setang, ha? Ngana Sherlock kamari supaya torang pi baku gigi. Kita heran pe gaga-gaga bagini, kita kong dia bilang kita nya basikat. Mar kiapa ngana? Ngana Sherlock kamari supaya tong pi baku ciom setang, ha? Mo ngana laki-laki, mo ngana waria, ngana kamari supaya tong pi. Tante Lala, bikin sama deng baku munte lia lagi. Eh, sudah jo. Bikin sakit hati. Oke guys ya, oke, kita lanjut dengan paket-paket dari MS Glow ya sayang. Kalau memang Tante Lala biasa memperkenalkan yaitu produk dari Mbak Sandi Purnamasari dengan memakai MS Glow, sekarang dari MS Glow itu sudah ada produk, eh, bukan produk ya, sudah ada fashion yaitu hijabers. Hijabers dari Sandi Purnamasari yaitu hijab sade ya, hijab sade. Coba Jeffrina so balas ya. Belum. Tunggu. Pe madi ini Jeffrina ini tau belum kelar cabu, eh. Ada bilang pa dia itu dari tadi kurang 5 menit, eh, Jeffrina, kurang 5 menit baru Tante Lala mo live. Kita heran dia belum kelar cabu. Coba na yang kita mo telepon biasa pa dia. Pe sanang skali depe mayat. Coba. Pe sanang skali depe mayat, eh. Mana ini? Tuh. Masih ada pasiar tu, dong. Oh, nyanda ada pasiar. So bilang pa dia. So bilang pa dia kita mo ba live kong. Jeffrina MS Glow. Kita heran dia itu, eh. Tunggu sayang, ah, tunggu ya. Masih mo telepon dulu Jeffrina ya itu. Ini. Eh? Kita heran dia tu ada bilang kurang 5 menit mo ba live, kong dia nyanda mo angka, eh. Mana ini? Dia so nyanda mo angka, kita heran. Coba tunggu, ta rekam suara, eh. Supaya dia aktif. Aduh. Ah, kita so bilang kasana, eh, kurang 5 menit, lu, kurang 5 menit. Iya, Jeffrina, ini Tante Lala sudah mo live ya. Apakah kamu ini sementara nonton atau masih di atas perut ya, sayangnya? Coba dicabut dulu ya. Kalau masih di atas perut, coba kamu cabut dulu ya. Ini Tante Lala mo bertanya-tanya ya. Ini ada hijab sade ini. Tunggu, tunggu. Coba kamu nonton ya dulu, sayang, ya. Coba kamu nonton dulu. Eh, gatal skali. Kita yang coba tunggu dulu. Jangan tadi kita nya ada di kertas, kan. Nah, gini dulu, ah. Oke, guys, ya, kita mulai dulu, ya. Kita mulai dulu, ya. Oh, ya, Tante Lala kemarin ada palin mako, maksudnya? Palin mako. So sapa-sapa pe nama ini orang jaga endorse-endorse di sini? So ada Linma kwa, tempo apa Tante Lala ada pi pasiar pa Linma kwa? Kita ini orang-orang Gorontalo ini, eh. Oke, sayangnya kita lanjut dengan paket, yaitu perawatan, eh, bukan perawatan. Paket, yaitu paket dari hijabers. Hijabers dari Sandi Purnamasari, yaitu paket hijab sade ya, sayangnya. Paket hijab sade ini berbentuk warna apa ini? Ada yang tahu ini berbentuk warna apa ini, ya? Dongker, iya. Warna biru, nda, nda. Warna biru dongker ya, sayangnya. Ini warnanya warna biru dongker. Kita lanjut beralih proses pemakaian hijab ya. Sabantar, sabantar eh, sabantar eh. Tante Lala tambaru dulu, Mas. Huh, kasih. Lia lagi ada yang tanya, so melahirkan, so melahirkan. Hah? Ngoni pe biji tele ini di mana setang? Ah, ini masih sementara ada proses pembuahan, kong ngoni tanya-tanya Tante Lala kalau so melahirkan. Ibu-ibu ini dia kita heran eh. Heh? Oke, kita lanjut beralih ke, oh, kasihan kita heran. Lia lagi kita so nintau depe proses pemakaian hijab. Pokoknya bagaimana begini, kang? Coba bukakan dulu yang depe itu Jeffrina MS Glow. Nyanda depe video, video. Depe video dia da kirim. Oh, kasihan yang eh. Ah, depe video. Tunggu sayangnya, Tante Lala coba pake dulu ya. Begini tuh ya. Iya, baru ika di sini. Ika di mana? Ika di sini. Iya, iya. Cuma ngana juga kase pake-pake, kita nyanda apa-apa, men. Kase pake-pake, kita nyanda apa-apa. Ya, kase. Masa kita orang mo lia cara bapake kong ngana di situ? Ika cuma ika kamari di belakang supaya kita mo lia di sini. Udah ya. Nyanda. Oke, sayang ya. Kita lanjut proses pemakaian hijab. Mau coba lia dulu ini. Nah. Tapi talinga tabuka yang. Nah. Kita nintau se pake bagini. Ika jo dang, coba ika di belakang. Eh, kase kita heran. Eh. Tuh yang, nggak semua masih di leher pa kita. Boleh. Nah, cuma gitu. Cuma ika begini. Cuma ika bagini kok. Tuh, tuh. Sudah. Cantik. Ini satu ini di kita heran sekali, eh. Begitu. Tunggu, tunggu. Oh, bukan yang mo tahang dengan peniti. Oh, nyanda, nyanda. Kan mesti ada lapisan dalam. Oh, iya, iya, betul, betul. Iya, betul begitu. Tunggu ya, sayang, ya. Aduh. Tunggu ya. Sehabis itu kita lanjut beralih ke mana yang? Cuman, mikir itu HP itu mulai dari video. Oh, coba lihat kan di video kita ini. Eh? Ini kita benci sekali kalau jaga ba-endorse hijab. Kalau kak cuma pake, kalau tante itu biasa kalau tante pe pemakaian jilbab itu, tante cuma beli gamis itu langsung hijabnya langsung dipake, tidak ada tuh ikat-ikat secara, huh? Oh, gulung di leher. Gulung, oh, di leher bagi, oh. Eh, kasihan kita heran. Hah? Begini ya sayangnya. Hah? Eh, satu-satu. Begini. Nah, baru ika. Iyo, no, ika bagini ya, nih. Coba bagini. Ah, begini ya sayangnya. Ah. Ini hijab dari Mbak Sandi Purnamasari itu dari MS Glow ya. Hijab dari Mbak Sandi Purnamasari itu MS Glow. Hah? Begini ya sayangnya. Coba kalian lihat dulu di belakangnya Tante Lala ya. Ini harganya berapa ya? Coba, coba, coba ditanya dulu Mbak, apa, Jeffrina ya. Kita heran ini Jeffrina ini dia, eh. Hah? Tidak tahu ini harganya berapa, soalnya dari Mbak Sandi, dia tidak menaruh harga berapa-berapa. Dia coba, oh, kasihan, eh. Eh, ini dulu kita benci sekali pa Jeffrina. Eh? Oh, kasihan. Mbak Sandi lagi. Saya telepon dulu Mbak Sandi ya. Eh? Oke, sayang. Pokoknya cara pemakaian hijab pertama itu seperti ini ya. Pemakaian hijab pertama itu seperti ini. Itu ada lambang S-nya ya, ada lambang S-nya. Jadi untuk soal tanya-tanya harga tunggu ya, soal tanya-tanya harga tuh. Iya, halo Mbak Sandi. Iya Mbak, ini hijab ini kan tante lagi live. Iya, ini kan Tante lagi live hijab. Ini hijabnya, kalau saya, kan ada yang tanya-tanya berapa hijabnya itu, dijualnya berapa, sayang? Iya, coba, soalnya dari tadi Jeffrina itu belum kelar cabut, Mbak Sandia. Dia tidak tahu lagi di mana. Saya tidak tahu dia lagi di mana. Soalnya saya sudah ini hubungi dia, tapi dia tidak balas-balas. Siapa tuh, Tante? Jeffrina, Jeffrina. Jeffrina. Iya, saya sudah hubungi. Dia nggak balas, saya tidak tahu, mungkin dia belum kelar cabut, owner. Iya. Nanti ditanya harga ya, owner ya. Harganya ini sementara live ini. Oke, oke. Oke. Kita heran sekali, eh. Oke, sayangnya, ih, gagah sekali kata kita pakai. Gagah sekali kata Tante Lala, kan? Ya, guys, ya, seperti ini untuk cara pemakaian hijab sade, ya. Nah, di sini juga kalian akan mendapatkan tas cantik seperti ini, ya, sayangnya. Kalian juga yang di sini, bukan jaringan ini nyanda timbul depe gift. Itu orang udah muncul. Iya, cuma bagitu, mar depe gift apa nyanda? Tadi tahu. Iya, sayang. Hah? Belum orang kasih. Ini sayangnya kalian akan langsung mendapatkan yaitu tas cantik seperti ini ya sayangnya tuh. Huh, kasih. Marsha merayakan Idul Fitri sama deng Marsha. Tapi orang-orang bilang tante asal seperti Marsha in the Bera. Kalian pikir saya ini cuma mirip Marsha pe beruang? Kenapa ini yang bilang-bilang tante mirip Marsha? Oke sayangnya, untuk pembelian hijab ya sayangnya. Untuk pembelian hijab seperti ini kalian akan mendapatkan tas cantik sayangnya. Jadi ini bagus sekali untuk kalian pakai di saat kalian mau arisan atau kalian mau reunian-reunian sama teman-teman Anda atau kalian ingin LDR-an bersama, bukan LDR-an ya. Atau Anda ingin reuni bersama mantan-mantan Anda, coba kalian mempercantik. Iya, terima kasih untuk nasi kuning. Wuh, terima kasih untuk nasi kuningnya, sayang, ya. Terima kasih. Hampers, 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 hampers nasi kuning. Ya, dan Anda akan mendapatkan tas cantik seperti ini. Jadi ini kalian bisa praktis untuk dibawa-bawa ya, sayang, ya. Nah, jadi kalau untuk mendapatkan tas cantik seperti ini, hijabnya kan kalian sudah pakai, nanti ini bisa kalian taruh segala macam berupa uang atau isi uang, pokoknya barang-barang yang Anda mau bawa atau peralatan paket-paket make up ini kalian sudah mendapatkan tas cantik seperti ini ya. Jadi pembelian satu hijab ya, pembelian satu hijab kalian langsung mendapatkan tas cantik seperti ini ya sayangnya. Ini dari Mbak Sandi Purnamasari. Coba yang buka-bukakan tu Jeffrina pe. Kita heran ini Jeffrina ini belum kelar cabu, eh. Belum, belum, belum. Ada bilang pa dia, tinggal 5 menit. Jeffrina, halo, tinggal 5 menit, Tante La live. Hah? Tidak tahu ini hijab mau dijual berapa, eh? Banyak sekali yang tanya-tanya. Berapa, berapa? Soalnya dari pa Mbak Sandi tidak disuruh taruh di keranjang kuning. Tidak disuruh taruh di TikTok Shop. Hah, kasiang. Cuma Tante La mau sematkan-sematkan dulu ya. Tante Lala mau sematkan-sematkan dulu. Ya, terima kasih untuk bibir memblenya, sayang, ya. Terima kasih untuk bibir memble yang sudah dikasih sama Tante Lala. Terima kasih. Kenapa banyak yang bilang Tante Lala seperti Marsha, ya? Apa aja yang proses pemakaian hijab kedua? Kan ada tiga kali pemakaian. Ada tiga kali pemakaian hijab. Co? Nah. Ada tiga kali pemakaian hijab. Yang satu ikat di leher. Ditaruh di belakang. Nah, diikat. Nah, Oh, ikat di belakang. Ikat di belakang. Oh, bu langsung ikat di belakang. Oh, ini yang kedua. Oh, jadi untuk yang ini bisa diikat begini ya, saya bisa diikat begini, bisa juga langsung di ini di belakang ya. Bisa langsung kalian buka sih. Tunggu, saya tutup dulu ya. Saya tutup dulu. Bisa juga kalian ikat juga di belakang ya, sayang, ya. Ini yang pertama. Nah, yang kedua, tunggu, Tante La lihat dulu. Yang kedua. Orang sama juga ikat di belakang, ikat di. Oh. Oh, iya, iya. Nah, yang kedua bisa begini, bisa ditaruh begini. Tunggu, tunggu, tunggu. Iya. Kan sudah diikat kan? Nah, ini sudah diikat kan? Nah, terus begini. Begini. Oke, pokoknya kalau ada yang tahu memakai hijab seperti ini, pokoknya kalian, apa, untuk kalian yang biasa pemakaian hijab, sayangnya, untuk kalian yang biasa pemakaian hijab seperti ini, jadi cus kalian beli di MS Glow, di toko-toko MS Glow yang terdekat. Nah, sudah dia su balas? Kita heran ini Cifrina ini dia, eh. Sudah tidur sudah. Kita mau telepon ini Jeffrina, eh. Kita heran. Sudah, eh, biking saki kapala. Hah? Oke, guys, ya. Ah, ini ada berbentuk-berbentuk varian warna, ya. Ada berbentuk dengan varian-varian warna, ya. Yang taru di bawah juga ini biji-biji, so nyanda orang pasiar. Eh, sudah tidak ada lagi yang mau pasiar pa Tante Lala. Ini biji-biji ini akan disimpan, ya. Kalau sudah tidak ada lagi yang mau jalan-jalan ke tempatnya Tante Lala, biji-biji ini Tante Lala akan simpan dulu, ya. Oke. Jadi yang bertanya-tanya hijab bukan cuma ini ya, sayang, ya, bukan cuma ini. Oh, nggak mau. Nah, ada warna ini ya, seperti ini ya, sayang, seperti ini ya. Dan ini ada warna, ini yang putih. Ini yang warna putih dulu, Tante Lala buka ya. Tante Lala buka dulu yang berwarna putih. Tunggu, Tante Lala semat-sematkan dulu ya. Tante Lala semat-sematkan dulu. Ah. Tante Lala sematkan dulu. Itu susah sekali ya. Oh, kasihan, kita heran. Sampai ini bertanya-tanya. Nah, ini ada yang berwarna putih ya. Ini ada yang berwarna putih. Jadi kalau yang mau silakan kalian ambil di tempat-tempat MS Glow yang terdekat ya, di Sade. Sade, Sade apa itu, eh? Huh, kita heran lagi. Huh? Co, Sade apa itu yang Sade? Huh? Sade Signature ya, Sade Signature by Sandi Purnamasari ya. Sade Signature by Sandi Purnamasari ya. Ini ada warna putih yang Tante Lala pake ini berwarna dongker. Dan ini ada berwarna keabu-abuan. Dan ini ada berwarna coklat ya, coklat apa ya? Coklat, merah darah babi sayang ya, merah darah babi ya. Nah, dan terus ini ada berwarna hitam ya. Ada juga yang berwarna hitam. Jadi satu, dua, tiga, empat, lima. Satu lagi mana sayang? Oh, sana, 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 sana. Di belakang. Oh, ini. Nah. Dan satunya juga ada berwarna apa ini, Yang, ya? Warna apa itu? Coklat. Coklat. Berwarna coksu. Coklat susu ya, sayang, ya. Ini juga berwarna coksu, coklat susu. Jadi cus untuk kalian yang mau ambil paket hijab, hijabers dari by Sandi Purnamasari dari MS Glow, silakan kalian cari Sade Signature, yaitu apa ya, fashion hijab ya, fashion hijab. Kasihan, kita heran. Nah, seperti itu ya sayang, pokoknya ini tetap Tante Lala akan pake ya. Jadi yang bertanya-tanya hijab silakan. Jilbab mua estik. Maksudnya? Jilbab mua estik. Kenapa di orang-orang di Instagram cuma menangis, ah? Kalian pikir saya ini lagi apa? Hah? Ini orang bikin lah, susunya susu sapi kambing tante, tidak setengah tidak, ah. Ini terbuat dari, hah? Sudah jo, bikin sakit-sakit hati kau jaga balas ini orang pe komentar, eh. Ini lagi ya, komentar apa lagi nih? Rafa mana Tante Lala? Ada di hutumu sayang, ah. Rafa ada di hutumu, ah. Rafa ada di hutumu. Ini lagi. Tante kasih ajar ta pe ipar, Felin, bacila dulu dang. Suruh kasih ajar pa Limbat. Nanti ngana suruh kasih ajar pa Limbat, ah. Nanti ngana suruh kasih ajar pa Limbat. Tante Lala, ini lagi, baru tahu ada warna merah darah babi. Ada sayang, ada. Ngana nda pernah lia babi jo dorang jaga potong, ha? So bagitu no depe darah. Hah? Tante Lala, nasi kuning ada, Tante Lala. Lia lagi orang tanya nasi kuning. Sedangkan apa dorang jaga kase gift? Gift nasi kuning, kong ngana tanya-tanya nasi kuning pa Tante Lala, kita heran ngana. Oke guys ya, kita lanjut beralih ke paket-paket apa, paket-paket MS Glow saja, sayang, ya. Yang setengah mati yang kita mo. Bukan, jangan lulur, lulur sesudah. Ini ada lulur, ada apa lagi? Jangan kurang itu terus. Sabun, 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 sabun. Ada sabun, produk-produk kecantikan lain. Ya, sayang, ya. Kemarin-kemarin Tante La live kan, yaitu berupa paket pelangsing, ya. MS Glow Men yang jangan lupa, MS Glow Men. MS Glow Men. Iya. Oke, sayang, ya, untuk bapak-bapak, ya, teruntuk para bapak-bapak yang mengalami wajahnya kusam-kusam, ya, yang mengalami wajah kusam-kusam, yang mengalami wajahnya bengkok-bengkok di siang hari, malam hari, pagi hari, sore hari, subuh hari, tengah hari tua. Ah, ini bapak-bapak, ya, akibat wajah-wajah bapak-bapak itu lagi tidak pernah lurus, ya, sering bengkok-bengkok di mana, ya, di pergantian cuaca karena akibat dimarahi oleh istrinya karena tidak membawa uang dan tidak menafkahi. Coba bapak-bapak, ya, Anda walaupun dimarahi oleh istri Anda, Anda walaupun dimarahi oleh istri Anda, tapi kalau Anda sudah memakai MS Glow Men, ya, MS Glow Men ini bagus sekali untuk para bapak-bapak yang memakai paket perawatan dari MS Glow Men. Karena kenapa? Karena ini bagus sekali untuk mencerahkan, membersihkan, ya, membersihkan segala macam suntuk-suntuk di bagian wajah Anda, ya, bapak-bapak, ya. Ini MS Glow for Men Energizer Facial Wash. Ini pembersihan wajah dari MS Glow Men, ya. Yaitu sabun cuci wajah, ya. Apalagi banyak sekali bapak-bapak yang tidak hobi sekali mencuci wajah, ya. Banyak sekali bapak-bapak di sini yang sehabis tidur, ya, yang sehabis melaksanakan sunatan Rasul, tapi mereka tidak mau mencuci wajah mereka, terus wajah mereka itu dipenuhi dengan banyak sekali, apa, ya, tahi-tahi mata, ya, tahi-tahi mata. Nah, ini bagus sekali untuk bapak-bapak mencuci wajahnya dengan menggunakan MS Glow for Men, ya. Seperti ini. Ini paket perawatan wajah untuk bapak-bapak. MS Glow for Men. Mohon maaf, ya, di TikTok tidak bisa tampilkan karena kenapa? Karena dari owner MS Glow, dari Mbak Sandi, meminta untuk semua para tim-timnya, semua para pelanggan-pelanggan yang terkutuk untuk membeli di toko-toko MS Glow yang terdekat, ya. Di toko-toko MS Glow yang terdekat. Nah, hah, kasih dia lagi, eh. Hah? Kalau kusam di hole-hole, itu akibat tidak mendapatkan tamu setang, ah. Itu akibat tidak mendapatkan tamu. Banyak sekali pelakor-pelakor yang mau menjual selangkangan mereka, tapi selangkangan mereka itu lagi dipenuhi dengan kusam-kusam, bau terasi, bau kemenyang. Silakan, sayang, ya. Kalian beralih saja ke paket lulur, ya. Ini lulur body scrub dari MS Glow untuk kalian pake para pelakor-pelakor yang sering menjual selangkangan, ya. Teruntuk para pelakor-pelakor yang sering menjual selangkangan, terus selangkangan mereka itu baunya seperti bau terasi, ya, terasi udang, terasi ayam, terus mempunyai kaskado, kudis-kudis, muntah ular, muntah ayam, ya. Apalagi banyak sekali mendapatkan penyakit-penyakit Google Maps yang di bagian area-area selangkangan. Sebelum para pelakor menjual selangkangan mereka, coba kalian bersihkan dulu selangkangan kalian itu dengan menggunakan lulur body scrub dari MS Glow dari by Sandi Purnamasari, ya. Seperti itu, sayang, ya. Kasih kita heran nih orang-orang ini. Pertanyaan-pertanyaan yang tidak berfaedah, ya. Tante La pe leher mana? Ada, sayang, ada. Nga kira kita so nyanda ada leher, ah? Ngana kira kita so nyanda ada leher, setang, ah? Nga kira kita pe leher sama deng ngana leher yang punung-punung cupang? Sapa itu tanya-tanya Tante La pe leher, eh? Eh? Kita heran nga tanya-tanya Tante La pe leher. Ini leher-leher Bugis, sayang, ya. Leher-leher Bugis. Leher membawa keberuntungan, ya. Tidak seperti leher-leher kalian, ya. Leher-leher, ya, leher-leher apa, ya? Leher-leher yang dipenuhi dengan malapetaka karena akibat banyak sekali dicium-cium tetangga-tetangga, ya. Banyak sekali dicium mantan-mantan Anda, ya, sayang, ya. Ini lehernya Tante, leher-leher pembawa berkah, ya. Leher-leher Bugis, kalau orang Bugis bilang ini leher-leher membawa keberuntungan, ya. Ah, makanya Alfian Lintah itu sering menjilat-jilat, menghisap-hisap, menggigit-gigit lehernya Tante Lala. Dia sudah kenyang selama sampai 9 bulan. Eh, saya tidak tertawa, setang, saya tidak tertawa. Kenapa saya di sini promosikan beberapa macam paket, tapi ditanya mana lehernya Tante La? Kalian pikir saya sudah tidak mempunyai leher, ah? Leher saya itu tidak seperti leher Anda yang banyak sekali mengalami kudis-kudis, cupang-cupang, panu-panu, kadas, muntah ular, muntah ayam, ah? Ini orang-orang bikin sakit hati kalau makin hari makin dibaca komentar, ya. Hah? Saya heran, ya, masih ditanya-tanya lagi. Tunggu, Tante Lala sematkan dulu, ya. Ini apa ini? Tunik viral Sela Saukia. Harganya 150.000. Nah, kita Ter itu batanya-tanya leher, Tante La pe leher so di mana, Tante La pe leher so di mana? Ada di hutumu, sayang, ada di hutumu. Masih takunci, eh, masih takunci. Masih segel, masih segel. Ini ya, sayangnya, ini ada butiran-butiran scrub ya. Ada butiran-butiran scrub ya, itu kebiru-biruan ya, kebiru-biruan. Hah? Sebenarnya Tante La belum mo promosi ini ya, sayang, kan ini sudah kembali-kembali dia pernah di Tante La promosikan. Jadi Tante La harus beralih ke MS Glow Men dulu, sayang ya, ke MS Glow Men. Jadi teruntuk para bapak-bapak ya, bapak-bapak mana nih bapak-bapak? Coba ngoni angkat tolor dulu bapak-bapak ya. Yang merasa bapak-bapak, coba kalian angkat tolor dulu, sayang ya, angkat tolor dulu. Mana ini? Mana ini apa ya? Ini harganya berapa MS Glow Men? Ah, ada di sini. MS Glow Men. Nah, kalau untuk bapak-bapak yang tidak mau, yang tidak mampu membeli satu paket, kalian bisa membeli paket pencucian wajah kalian itu MS Glow for Men ini. Harganya berapa? Harganya 100 ribu ya. Untuk paket pencucian wajah Anda bapak-bapak ya, ini MS Glow for Men, harganya cuma 100 ribu ya. Kalian beli di mana? Kalian beli saja di toko-toko MS Glow yang terdekat ya. Di toko-toko MS Glow yang terdekat. Sapa ini kirim-kirim kumis sama Tante Lala, eh? Hah? Oke. Mana? Sunscreen spray. Yuk, ke sana. Lihat lagi. Sunscreen spray. Oke, sayang ya. Ah, ini untuk paket pertama ya, untuk dipakai para bapak-bapak, dan ini untuk paket pembersihan. Pembersihan wajah dan leher Anda ya. Huh, kasih kita heran ya. Oke, siap. Ini Jamila nonton ya. Huh, kasih. Pembersihan wajah dan leher Anda ya. Tidak usah nonton, sayang. Ah, tidak usah nonton. Kenapa kamu baru kelar cabut? Ah, kenapa kamu baru kelar cabut? Tidak usah saja nonton, sayang. Ah, tidak usah nonton. Ah, sekarang sudah mau habis, sudah live-nya Tante La sudah mau habis, baru kamu nonton. Ah, ini yang Tante La tanya, ini hijab ini namanya apa? Pembeliannya di mana? Harganya berapa? Coba kamu kasih info-info yang lebih detail lagi dong, ah. Di sini Tante La ini lagi live. Tidak mungkin saya mau maki-maki sama Mbak Sandi Purnamasari ya. Huh? Kita heran nih apa, manajemen-manajemen yang terkutuk ya. Ah, dan ini sunscreen ya. Kasih. Pegang ini hijab kita mau pakai. Pegang ini hijab kita mau pakai. Tunggu sayang ya, saya pakai dulu ya, karena ini memang khusus untuk, tunggu, Tante Lala, eh. Eh, salah. Memang pakai katu bagini. Kayak di leher. Daripada ngana kasih pake-pake tarus-tarus kita ngana mo ramas di leher. Padahal ini leher, ini leher, leher membawa keberuntungan. Kita heran orang-orang ini dia batanya-tanya kamari, "Eh, mana lehernya Tante Lala? Mana lehernya Tante Lala?" Ada urusan apa kalian itu dengan lehernya Tante Lala, setang, ha? Hah? Sapa itu, eh? Yang tanya-tanya tadi leher, sabantar lagi kita blokir ngana, setang, ha? Baku setang so talalu, eh, tanya-tanya leher, ha? Ngana mo cupang, ha? Ngana mo cupang ta pe leher, ha? Ngana tanya-tanya, ngana mo cupang ta pe leher? Ngana tanya-tanya ta pe leher? Hah? Heran orang-orang ini dia, eh. Ah. Oke, sayang ya, kita lanjut ya, beralih ke mana ya? Sunscreen, nah. Nah, untuk bapak-bapak, oke, oke, tunggu, tunggu. Tante Lala bilang dulu ya. Nah, untuk MS Glow Facial Men ya, MS Glow Facial Men ini dipakaikan untuk di bagian pencucian wajah. MS Glow for Men Body Lotion, ih, body lotion ini, tunggu. Wuh, kasihan kita heran. Tasala ya, tasala. Wuh, kasihan tasala ya, Allahu Akbar, tasala. Wuh, kasihan so tarabe. Wuh, kasihan so tarabe ya Allah. Wuh. Kita heran gara sapa itu, gara-gara ini orang tanya-tanya leher, eh? Orang-orang tanya-tanya leher napa so tarabe setang, ah? So tarabe, ah? Sobek ya, lagi sobek, ah, sobek. So tarabe itu sobek. Oke. Energizer Facial Wash, pembersih wajah 3 in 1 yang diperkaya dengan Avena Strigosa Seed Extract, niacinamide, bath dan clay yang membantu melembutkan, melembabkan, mencerahkan, dan membersihkan minyak dan kotoran secara optimal. Wash scrub busakan pada wajah yang basah. Bilas dengan air bersih, lalu aplikasikan pada wajah yang basah. Pijat-pijat secara lembut dengan gerakan memutar-memutar sampai wajah Anda itu. Lalu bilas dengan bersih. masker. Aplikasikan pada wajah yang kering 2 TA. Jadi ini juga bukan cuma kalian pake di khusus kali untuk mau mencuci wajah Anda ya. Ini juga bisa dipake seperti masker. Jadi ketika Anda memakai MS Glow Facial Wash Men, apa ya? Facial, ya, MS Glow for Men yaitu facial wash, sabun pencucian wajah ini bapak-bapak ya, khusus untuk bapak-bapak. Kalau kalian mau pakai ini seperti dengan cara masker, ini kalian bisa pakaikan ke wajah Anda, lalu kalian keringkan selama dua itu, aplikasikan pada wajah yang kering 2 sampai 3 kali seminggu. Diamkan dan biarkan sampai mengering selama 10 menit. Bilas hingga bersih. Ah, ini juga bisa bapak-bapak dibuatkan seperti masker ya. Nah, jadi ini dipakai 2 sampai 3 kali seminggu. Nah, kalau untuk pemakaian ini kalian diamkan bisa sampai 10 menit atau 10 jam, bisa juga sampai 10 bulan atau 10 tahun ya sayang. Lalu bapak-bapak bilas wajah Anda itu dengan menggunakan air yang bersih. Menggunakan air yang bersih ya. Harganya berapa? Mohon maaf ya, yang tadi salah ya. Itu yang tadi itu cuma body lotion. Ini harganya cuma murah 60 ribu saja bapak-bapak ya. Untuk para bapak-bapak yang tidak mampu membeli satu paket, ini juga bisa dicicil, bukan bisa dicicil ya. Ini juga bisa kalian pakai, terus kalian beli saja, apa, beli satuan ya. Untuk beli satuan ini harganya 60 ribu ya. Ya, mau beli satuan ini harganya 60 ribu. Tunggu, Tante Lala mo semat-sematkan dulu ya. Tante Lala mo semat-sematkan dulu. Nah, terus apa lagi? MS Glow Facial mana? Kase so tarabe, gara-gara orang batanya-tanya leher. Sunscreen ya, sunscreen. Dia ada monyet. Iya, iya, Nyomet, iya. Wuh. Terima kasih untuk Nyomet yang dikirim sama Tante Lala ya sayang ya. Terima kasih untuk orang utan yang dikirim sama Tante Lala alias Nyomet. Terima kasih. Sapa itu ya nih? Riandi. Ah, Riandi Kemal eh? Ah, apa kabar untuk kamu sayangku, cintaku, I love you-ku padamu, yaitu Riandi Kemal ya sayangnya. Nah, untuk Riandi Kemal jangan lupa, untuk Riandi Kemal itu laki-laki tuh ya. Tahu? Itu hari Reko Mala ta pikir parampuang. Eh, ta pikir laki-laki, nintau parampuang. Ah, untuk sapa? Iya, Riandi. Apa sapa? Riandi. Riandi Kemal ya, jangan lupa untuk paket perawatan wajah sayangnya dengan menggunakan MS Glow for Men ya. Bagus sekali untuk, hah? Parampuang sih. Parampuang? Riandi, Riandi itu parampuang. Eh, nanti kita heran tanda tanya pa ngana, ngana bale batanya pa kita memang ini. Ah, pokoknya seperti itu sayang ya. Ah, MS Glow for Men yaitu sunscreen spray ya. Ini sunscreen spray. Kenapa ini namanya setengah mati sekali? Oh, narape setengah mati ini nama-nama krim ini. Sunscreen spray MS Glow for Men. Nah, jadi ketika Anda sudah memakai, bapak-bapak ya, sudah memakai paket perawatan wajah, apa, paket perawatan facial wash yaitu sabun cuci wajah, terus kalian beralih saja ke tonernya. Iya, terima kasih untuk nasi kuning yang dikirim sama Tante Lala ya, sayang, terima kasih. Nah, ini ada toner ya, seperti toner sunscreen spray. Tunggu dulu ya. Dengan formula yang ringan dan tidak berminyak, membantu melindungi kulit wajah dari sinar UVA dan UVB, serta radikal bebas lainnya, diperkaya dengan avena, strigosa, black oat, seed extract yang membantu melembabkan kulit hingga lapisan ke dalam. Nah, ini bisa langsung meresap sampai kedalaman 8 kilometer, sayang ya. Langsung meresap sampai kedalaman 8 kilometer. Nah, terus kocok botol sebelum digunakan. Oke. Ah, berarti sebelum bapak-bapak menggunakan sunscreen ini ya, kalian kocok-kocok dulu bapak-bapak ya, kocok-kocok dulu botolnya ya. Kocok-kocok dulu sebagaimana bapak-bapak pernah mengalami, apa, mengalami jomblo ya, masa-masa jomblo dulu ya. Ya, untuk para bapak-bapak yang mau belajar kocok mengocok, coba kalian belajar dulu sama Alfian Linta ya. Kalau untuk soal kocok mengocok, Alfian Linta solusinya ya. Nah, untuk bapak-bapak kalian, siapa ini? Ini udah sambil nonton. Harganya 99 ribu, Tante. Kasih kita. Tante, namanya Signature bacanya. Oh, Signature, bukan Sade. Oh. Maaf, Tante, ikuti ini ya, ditali ke belakang dulu, Tante, nak sambil terima tamu di rumah. Maaf, tamunya tiba-tiba datang, ha? Saya tidak tahu kalau, eh? Tunggu, maaf tante ya, ikuti ini ya, Dita di ke belakang dulu. Tante maaf, ini Jeffrina sambil terima tamu di rumah. Maaf banget, tamunya tiba-tiba datang. Saya tidak tahu dengan tamu-tamu Anda, Jeffrina. Yang saya tahu di sini saya live, kamu itu harus dimaki-maki ya. Kamu itu harus dimaki-maki, Jeffrina. Ini sambil nonton. Saya tidak tahu kamu nonton masih di atas perut atau baru kelar cabut, saya tidak tahu. Harganya 99 ribu, tante. Oh, hijab, hijab. Tidak, maksudnya hijab set natur ini 99 ribu. Tidak usah lagi bilang-bilang harga MS Glow Men ya, yang kamu bilang aja untuk hijabnya, harga hijabnya saja ya. Kita makin hari makin makang hati ya. Nah, lanjut ya bapak-bapak ya. Sebelum Anda ke proses pemakaian, Anda kocok-kocok dulu sebagaimana Anda pernah mengocok waktu Anda jomblo dulu ya. Waktu para bapak-bapak pernah menjomblo dulu ya. Nah, abis itu kalian semprot-semprot dan kalian spoit-spoit sebagaimana Anda pernah menspoit-spoit burung-burung Anda ke dinding ya. Burung-burung Anda ke dinding. Nah, terus kalian bisa langsung pake saja ke wajah Anda ya bapak-bapak ya. Jangan kalian pikir, ya, anggaplah wajah Anda itu seperti dinding yang kalian pernah kocok-kocok burung Anda itu, terus kalian tempel-tempel di bagian, menempel-nempel cicak di bagian dinding-dinding ya bapak-bapak ya. Ini khusus untuk bapak-bapak yang tidak tahu soal kocok-mengocok, kalian harus belajar sama Alfian Linta ya. Dan ini untuk bapak-bapak yang jago sekali mengocok, sebagaimana Anda bapak-bapak yang pernah menjomblo dulu ya, yang pernah belajar-belajar mengocok-ngocok pada saat Anda jomblo dulu ya. Huh? Tunggu. Mana ya? Nah, ini tutup mata dan mulut. Nah, kalau mau menyemprot ini, kalian harus tutup mata dan mulut, lalu semprotkan secara merata ke wajah dari jarak 15 cm dan biarkan hingga meresap. Produk skincare dan spray ini dapat digunakan untuk wajah dan badan. Gunakan pada kulit wajah di pagi hari setelah menggunakan Energy Bright Cream. Wah, oke bapak-bapak ya. Jadi untuk Anda yang memakai ini, ini juga pas kalau kalian sudah memakai krimnya, kalian juga bisa semprotkan ini ya. Pokoknya ini kalian bawa-bawa bisa kalian seperti pendingin ya. Ih, yang apa itu yang dikirim yang eh? Yang apa itu dikirim eh? Lapangan. Lapangan, iya. Terima kasih untuk Lapangan Bandara sayangnya. Terima kasih yang sudah mengirimkan Lapangan Bandara kepada Tante Lala. Coba kalian share-share dulu sayangnya, coba kalian share-share dulu. Kalian naikin-naikin dulu penontonnya Tante Lala. Terus jangan lupa kalian follow, jangan cuma numpang pipis ya. Jangan cuma numpang pipis di akunnya Tante Lala. Coba kalian follow. Iya, terima kasih untuk Lapangan Bola Kaki. Wuh! Dua kali, udah tiga kali ya. Terima kasih sudah mengirimkan Lapangan Bola Kaki sama Tante Lala ya. Gol, ha? Rian. Riandi Kemal, iya sayang, terima kasih sayang ya. Riandi Kemal. Iya, terima kasih untuk kombo-kombo mawarnya sayang ya. Nah, sampai di mana tadi ya? Sampai di mana ya? Sampai di mana? Ah, sampai di soal kocok mengocok sayang ya. Sampai di soal kocok mengocok. Ini soal kocok mengocok harganya berapa? Harganya 100 ribu sayang ya. Jadi ketika Anda bisa untuk bapak-bapak yang memakai ini sebelum kalian memakai krim, sesudah memakai krim, sesudah dari panas-panas matahari, tinggal kalian semprot-semprot saja di bagian wajah-wajah Anda ya. Ah, tinggal kalian semprot-semprot saja di bagian wajah-wajah Anda. Harganya berapa? Harganya 100 ribu ya sayang ya. Harganya cuma murah 100 ribu. Oke. Lalu kita beralih ke mana ya? Kita beralih ke Bebe. Hah? Bebek? Iya, terima kasih untuk BBO sayang ya. Terima kasih untuk bebeknya. Tante Lala akan menyediakan apa ya? Tuh, gatal sekali. Terima kasih untuk bebek. Iya, halo, terima kasih untuk Lapangan Bola Kaki. Gol untuk Renaldi, Riandi Kemal, eh. Dari pa siapa itu? Bukan, bukan pa Riandi. Pa sapa? Bisa sekali itu Riandi pe mayat yang, eh? Sapa? Cikalika. Cikalika. Iya. Iya, terima kasih untuk Cikalika ya. Terima kasih untuk Cikalika. Riandi punya ada. Iya. Oh, iya. Sudah so cumu tadi, kurang cumu-cumu terus. So cumu tadi, kurang cumu-cumu terus. Pesan se ngoni pe nama, hari-hari Tante La endorse. Bayar setengah, kalau mau pansos pa Tante La bayar. Oke, Sabun pembersih, sapa ini tadi, eh? Alan, Alan sapa itu? Alan sapa, eh? Alan sabun pembesar burung tidak ada setengah. Banyak sekali di apotek, sayang, ah. Banyak sekali di apotek, kalian pesan saja di online-online shop yang terkutuk itu, kalian pesan saja. Sabun-sabun pembesar burung, ah. Hah? Kita heran orang-orang batanya-tanya sabun untuk pembesar burung, ah. Sudah, ya apa, sudah lebaran begini, tapi kalian masih tanya-tanya, masih membesarkan. Pokoknya kalau burung-burung aneh, Tante Lala sudah bilang dari kemarin-kemarin, kalau Anda itu para laki-laki yang terkutuk, ya, para suami-suami yang terkutuk, kalau memang burung Anda itu sudah kelihatan kecil, ya, ya udah kecil aja, karena itu memang itu sudah takdir, ya. Kalau dibilang burung-burung Anda itu sudah terlalu kecil, ya itu memang sudah takdir, ya. Tidak usah lagi kalian itu mau bilang-bilang, minta-minta solusi sama Tante Lala untuk sabun-sabun pembesar burung, pembesar burung, ah. Hah? Ini orang-orang ini dia, eh. Kita heran masih ada lagi yang bertanya-tanya sabun pembesar burung. Kalau sudah kecil itu sudah kecil setengah, itu sudah takdir, ya. Kamu itu harus menerima takdir. Kalau memang Tuhan sudah kasih burungmu itu kecil, ya kecil, ya sayang, ya. Tidak usah lagi diperpanjang, diperbesar, ah. Tidak usah lagi diperpanjang, diperbesar, ya. Takutnya kamu itu nanti di neraka nanti akan kecil lagi burungnya setengah. Karena kalau di alam kubur burungnya itu tidak akan besar seperti itu, ya, pasti akan mati, ya. Pasti akan mati, ya. Huh, kasihan, kita heran nih orang-orang. Saya heran ya, ada yang tanya-tanya sabun pembesar burung, ah. Saya sudah bilang di sini dari, iya, terima kasih untuk Bebe Angsa, sayang, ya. Terima kasih untuk Bebe Angsa, ya. Saya sudah bilang di sini kalau untuk kalian yang tanya-tanya, apa, komentar-komentar yang tidak berfaedah, awas, ya. Di sini Tante Lala langsung gas, ya. Kita heran tanya-tanya sabun pembesar burung, kalau sudah kecil setengah, ya kecil, ya sayang, ya. Harus menerima takdir dan keadaan. Kalau memang sudah ditakdirkan burung Anda itu kecil, ya kecil, ya. Hah? Tidak usah lagi untuk diperbesar, diperbesar. Kalau kalian tanya, apa? Siapa ini tanya-tanya? Hah, dia lagi. Oke, dia ada tanya-tanya, "Tante, kalau lahiran mau di-live-kan?" Hah, nanti Tante mau live kamari itu benang-benang daging yang 20 jahitan, ah. 20 jahitan, 20 jahitan di dalam dan 20 jahitan di luar, ah. Oke, langsung saja, sayang, ya, langsung, ah. Orang tanya-tanya untuk pembesar burung. Ini khusus untuk perawatan bagi bapak-bapak. Jadi untuk ngana yang tanya-tanya ngana mo se basar ngana pe burung setengah, ha? Tidak usah lagi ngana tanya-tanya burung. Cuma ngana kase bersih dulu ngana pe muka, eh, kase bersih dulu ngana pe muka, baru ngana urus ngana pe burung yang kacili itu, eh. Ha, ini ada serum. Ada serum dari MS Glow for Men. Ini bagus sekali untuk bapak-bapak yang mengalami wajahnya itu kutu, apa, mengalami wajahnya itu seperti kusam-kusam, ya. Kusam-kusam, beruntus-beruntus, dan banyak sekali jerawat-jerawat akibat Anda memikirkan hutang piutang, akibat Anda memikirkan untuk menafkahi istri Anda, tapi Anda tidak punya uang, ya. Terus Anda mengalami seperti, terus Anda mengalami banyak sekali jerawat akibat banyak sekali memikirkan hutang piutang atau memikirkan istri-istri Anda yang sering belanja-belanja online shop, yang sering memikirkan istri-istri Anda itu yang lagi open apa ya? Open, bukan, yang lagi open arisan. Ah, ini bagus sekali untuk bapak-bapak yang menderita, ya. Teruntuk para bapak-bapak yang lagi menderita, ini bagus sekali untuk bapak-bapak pakai, ya. Ini, ya, ini serum. Tinggal kalian cocol-cocol saja, sayang. Kalian cocol-cocol saja di bagian wajah Anda. Terus kalian rasakan sendiri manfaat dan khasiat dari serum dari MS Glow for Men, ya. MS Glow for Men, seperti itu. Tunggu, Tante Lala lihat dulu, ya. Untuk serumnya, serum. Energi serum mengandung enam macam asam kompleks, yaitu, nah, ini, sayang, ya. Ini serum, ya, serum mengandung enam macam asam kompleks, eh. Huh, kase kita heran, eh. Huh, kasiang kita heran. So tarabe deng orang da batanya-tanya, eh, leher so di mana, leher so di mana? Napa itu, napa itu, apa so tarabe? Mengandung enam asam. Ya, yang lia-lia yang, apa, stiker, apa, gift, lia-lia gift, ne. Mengandung enam macam asam kompleks, yaitu glikolic acid, malic acid, tartaric acid, salicylic acid, lactic acid, dan citric acid. Kenapa banyak sekali dengan acid-acid, ya? Kenapa ini krim-krim apa serum ini banyak sekali mengandung acid-acid, ya? Tidak ada mengandung asam-asam amino saja, tidak ada yang mengandung asam amino, ha? Mengandung banyak sekali asam-asam acid, ya. Nah, ada kulit mati, apa? Acid itu nama orang. Iya. Soalnya ada Tante Lala itu empat orang yang nama Acit ya. Enak sekali nama mereka itu saya sebut-sebut di sini ya. Apakah sudah tidak ada yang terkandung dengan asam amino? Tidak usah lagi pake-pake asam acit, asam acit. Hah? Banyak sekali nama acit-acit. Hah? Nah, Citri Acit juga membantu merawat kulit berjerawat, menyemarkan kerutan, mencerahkan kulit dan mengangkat sel-sel kulit mati dengan kandungan Avena atrigosa black oat. Set ekstra membantu melembabkan kulit hingga lapisan kedalaman 7 kilometer. Gunakan rangkaian produk MS Glow for Men untuk hasil yang maksimal. Nah, jadi ini bisa menghilangkan segala macam kerut-kerutan ya. Untuk para bapak-bapak yang wajahnya itu seperti suanggi ya. Teruntuk para bapak-bapak yang wajahnya mengandung suanggi-suanggi setan. Ah, terus banyak sekali apa, keriput-keriput ya. Terus mengandung keriput-keriput wajahnya. Coba bapak-bapak perawatan dulu dengan menggunakan serum dari MS Glow for Men ya, yaitu serum ya sayang ya, serum. Ini bagus sekali untuk menutrisi sampai kedalaman. Pokoknya untuk pemakaian perawatan ini dia merawat dari ketinggian 2000 kaki ya. Dia merawat dari ketinggian 2000 kaki hingga menembus sampai kedalaman 7 kilometer, bapak-bapak ya. Coba bapak-bapak bangun dulu dari mimpi basah Anda ya. Teruntuk para bapak-bapak, coba kalian bangun dulu dari mimpi basah Anda ya, bapak-bapak ya. Yang belum kelar cabut, silakan dicabut. Yang masih di atas perut, silakan dicabut sayang ya. Ah, teruntuk para bapak-bapak yang mau merawat paket wajah Anda itu dengan menggunakan MS Glow for Men, ini bagus sekali untuk perawatan bagi bapak-bapak yang mukanya seperti suanggi-suanggi setan. Silakan ya, coba angkat tolor dulu untuk bapak-bapak ya. Coba angkat tolor dulu untuk bapak-bapak yang wajahnya seperti monster ya. Silakan bapak-bapak ya, ini bagus sekali ya untuk bapak-bapak pakai karena ini sudah satu set. Kalian bisa langsung ambil. Kalau satu set berapa ya? Coba mana? Mana itu kertas tadi ya? Tunggu sayang, Tante La lihat dulu untuk satu set ini berapa ya? Satu set ini tidak tahu berapa ya. Pokoknya ini dijual terpisah, bapak-bapak ya. Kenapa dijual terpisah? Kenapa tidak ada paket? Itu karena owner Mbak Sandi tahu bapak-bapak itu paling tinggi tidak mampu untuk membeli paket skincare berbahan, ya, apa, tidak mampu membeli paket skincare untuk satu paket ya, karena memang mungkin lagi memikirkan untuk pembagian uang istri ya. Jadi di sini dipakai untuk bapak-bapak yang mau beli satuan ya, yang mau beli satuan. Seperti itu bapak-bapak ya. Ya, itu hijab apa? 99. Iya. Ah, oke guys ya. Iya. Iya, apa yang apa dulu itu? Apa dulu? Coba di situ yang. Lapangan. Iya, bukan. Apa? Lapangan tadi gol. Itu banyak orang. Stadion. Stadion. Oke, lapangan Bung Karno, yaitu lapangan stadion ya. Lapangan saya, lapangan KONI, apa? Lapangan apa ya? Lapangan apa ya? Lapangan Bung Karno, iya. Sapa yang ada bakirim yang coba ngana cupu kau depe setang-setang itu, sapa yang? Dari Off. Off TikTok. Iya, terima kasih untuk Off TikTok ya, yang sudah mengirimkan lapangan Bung Karno kepada Tante Lala ya. Insya Allah saya habis melahirkan, insya Allah Tante Lala akan konser di lapangan Bung Karno ya. Insya Allah Tante Lala akan konser karena suaranya Tante Lala itu mahal. Jadi insya Allah Tante Lala akan konser di, iya. Terima kasih untuk tempat karaoke VVIP-nya sayang ya. Terima kasih untuk tempat karaoke dan VVIP-nya yang sudah dikirim sama Tante Lolo, Tante Lolo, Tante Lala sayang ya. Wuh. Terima kasih untuk kalian semuanya. Dari Pak siapa ya? Tidak tahu ya dari Pak. Iya, terima kasih untuk mengirimkan bunga-bunga princess. Iya, ada juga kebun binatang. Wuh. Oh, dari ini, dari Dari Kuyang. Ini dia. Ya, Nola 04830. Wah, kasih kita heran pe nama. Untuk, ya, terima kasih untuk 080. Terima kasih untuk, ya, ada anjing pelakor di sana. Terima kasih. Terima kasih yang sudah mengirimkannya itu dari 04830. Iya, iya, ada gol juga di sana. Ya, terima kasih sayang ya. Ah. Terima kasih untuk 04830. Terima kasih untuk Anda. Jadi untuk nama-nama yang belum Tante La sebutkan, Coba kalian daftarkan dulu nama-nama Anda itu di kartu BPJS dan kartu keluarga ya sayang ya. Ah, jangan sampai nama-nama Anda itu Tante Lala akan gusur dan untuk disingkirkan ke kartu keluarga ya. Jangan sampai Tante Lala akan pindahkan nama-nama Anda itu, sampai nama-nama Anda itu Tante Lala akan pindahkan ke mana, ke akte kematian ya. Terima kasih untuk yang sudah mengasih lapangan-lapangan gol-gol itu sayang ya. Sudah sampai di mana tadi ya? Energi Bright Cream ya sayang ya. Ini ada Energi Bright Cream, ini harganya berapa? Tunggu Tante Lala lihat dulu ya. Energi Bright Cream. Energi Bright Cream. Iya. Harganya 90 ribu bapak-bapak ya. Harganya 90 ribu untuk bapak-bapak ya sayang ya. Nah, MS Glow for Men Energy Bright Cream ini yang diformulasikan dengan tiga macam UV filter yang dapat membantu melindungi kulit secara maksimal, serta dengan kandungan avena. Apa sih? Avena, mana ini avena ini? Ya, yang siaran langsung berakhir. Nintau le, tunggu, tamus, tamus. Oh iya, baru-baru kok kena pelanggaran itu. Oh iya, betul, betul, betul. Oh, kasihan kita heran ya. Oke, kita lanjut dengan Itu orang mau kirim apa itu? Apa itu? Apa namanya? Bebe angsa. Iya, terima kasih untuk bebe angsa. Sebelum bebe angsa apa tadi? Itu tinju itu apa namanya? Lapangan ring Iya, iya. Tinju. Iya, terima kasih untuk lapangan ring tinju dan bebek angsa yang sudah dikirim sama Tante Lolo ya. Terima kasih. Nah, tunggu. Sampai di Avena tadi, sampai di Avena. Ini Avena ini. Ah, Strigosa Set Extra Niacinamide dan Aloe Vera Extra yang membantu melembabkan, mencerahkan, dan melembutkan kulit. Aplikasikan MS Glow for Men Energy Bright Cream secara merata pada wajah yang sudah dibersihkan pada pagi dan malam hari. Gunakan rangkaian produk MS Glow for Men ini untuk hasil yang maksimal. Jadi untuk para bapak-bapak ini harganya satu paket. Ini harganya satu paket ini, Tante Lala tidak tahu satu paketnya berapa. Tapi ini khusus untuk bapak-bapak ini ada empat macam ya. Ini kalau Anda beli, ini bisa kalian beli satuan ya, bisa Anda beli satuan. Nah, untuk pencucian wajah, Tante Lala bilang dulu untuk bapak-bapak ya. Untuk pencucian wajah harganya berapa? Harganya 60 ribu ya. Harganya 60 ribu. Dan untuk serumnya bapak-bapak ya. Serumnya ini harganya berapa? Harganya 100 ribu ya. Harganya 100 ribu. Ada yang tanya mau beli di mana? Ah, untuk yang tanya-tanya beli di mana, kenapa Tante Lala tidak sematkan di keranjang TikTok Shopnya Tante Lala? Itu karena memang dari owner Mbak Sandi Purnamasari meminta untuk kalian para pelanggan-pelanggan yang terkutuk itu harus kalian belanja saja di toko-toko MS Glow yang terdekat ya. Di toko-toko MS Glow yang terdekat. Ini harganya 100 ribu saja sayang ya. Oh, kasihan. Harganya 100 ribu saja. Harganya 100 ribu saja sayang ya, bapak-bapak ya. Dan ini kalau krim ini harganya 90 ribu untuk bapak-bapak ya. Harganya 90 ribu. Dan kalau ini sunscreen ini, sunscreen, sunscreen, mana sunscreen? Harganya juga 100 ribu untuk pemakaian face mist sunscreen ya. Ini dipakai sebelum kalian memakai krim atau sesudah memakai krim. Jadi kalau kalian sudah memakai ini terus Anda kepanasan ya, keringat-keringat bapak-bapak ya, kalian bisa langsung semprotkan di bagian wajah Anda bapak-bapak ya. Seperti itu. Jadi tunggu Tante Lala lihat dulu ya. Ini sudah 1 jam 2 menit. Oke, Tante Lala sebentar lagi udah mau close. Nah, untuk paket hijab ini sayang ya. Untuk paket hijab yang Tante Lala pakai ini sayangku, cintaku, I love you-ku padamu. Nah, ini ada bermacam-macam warna ya. Set shade signature, yaitu set signature ini harganya berapa ya tadi? 99 ribu ya? Oh, kita mau lihat dulu. Oh, kasihan. Hah? Iya. Harganya cuma murah sayang ya. 99 ribu harganya ya. Iya. Terima kasih untuk kalung berlian yang dikirim sama Tante Lala ya. Terima kasih. Kalung berlian yang sudah dikirim sama Tante Lala. Ini harganya berapa? Harganya 6 ribu, eh, 6 ribu. Bukan, kenapa 6 ribu ya? Harganya 99 ribu sayang ya. Nah, mana ya? Nah. Dan untuk pembelian ini ya, sekali lagi untuk pembelian ini 99.000 Anda langsung mendapatkan tas cantik ya. Jadi hijab ini akan, kalau Anda mau membeli paket hijab ini sayang ya, ini sudah bonus tas cantik ya. Dia seperti ini, dalamnya juga sudah ada hijab. Jadi kalau mau membeli paket ini, ini sudah bersama dengan tasnya. Harganya cuma murah sekali dari Mbak Sandi Purnamasari ya. Nah, harganya cuma 99.000, dapat tas cantik, dapat hijabnya juga, dan kalian juga dapat cantiknya sayang ya. Dapat juga untungnya kalau kalian mau berbagi untuk menjadi reseller, agen, distributor maupun pokoknya di MS Glow ini open-open semuanya sayang ya. Open apa ya? Open agen, open distributor, open reseller, open BO, open MiChat, pokoknya semuanya di open-open sayang ya. Ini harganya berapa? Harganya 99.000 ya. Ada warna dongker yang Tante Lala pake ya, ada warna dongker, ada warna putih ya, ada warna putih dan ada warna hitam ya sayang ya. Ada warna hitam, ada warna merah darah babi ya, yaitu coklat-coklat tuas tuh ini. Saya tidak tahu ini warna apa ya. Sama deng merah darah babi, tapi kalau dilihat di kamera lain. Kalau yang tadi coksu, coklat susu. Ini warna keabu-abuan ya. Ini warna Sudah jo yang lama sekali eh. Baru mana lagi, masih ada, so habis? Iya. Oke guys ya, seperti itu. Jadi hari ini Tante Lala live kan yaitu berbagai macam produk MS Glow Men dan ada hijab princess ya. Hijab princess dari set signature, yaitu dari Mbak Sandi Purnamasari ya. Veronica ada. Mana? Sana tuh. Muncul dia. Kita herang ngana Veronica, Veronica Almea. Apa, artis kita itu artis kombo-kombo ya, artis gift ya, artis gift dari TikTok Shop ya sayang ya. Terima kasih untuk Veronica Almea yang sudah bergabung bersama Tante. Ya! Wow! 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 Wuh! Veronica Alme! Wuh! Terima kasih ya. Alhamdulillah. Wow! Wow! Wow, singa! Wow! Singa! Dua kali singa, Lele. Dua kali singa. Dua kali singa, dua kali singa, dua kali singa. Sayang, siapa itu ya? Veronica. Iya, Veronica. Wow, Veronica. Terima kasih. Aduh, aduh, aduh. Ya, terima kasih untuk Veronica ya sayang ya. Terima kasih untuk Veronica Alme. Padahal dia baru muncul ya. Dia baru kelar cabut. Dia baru kelar dari atas perut ya sayang ya. Dia baru keluar dari atas perut. Jadi makanya dia gabung bersama Tante Lala, tapi hanya iklan lewat berupa singa sayang ya. Wuh! Wuh, terima kasih untuk Veronica Alme, ya Allah. Dua singa bukan main, Veronica ya, sudah dikirim sama Tante Lala. Sudah lama sekali kamu tidak mengirimkan apa, kesultanan Kelantanmu sayang ya. Sudah lama sekali kamu tidak pernah apa, sudah berapa? Sudah mau hampir 1 bulan kamu tidak mengirimkan singa sama Tante Lala. Terima kasih untuk Veronica. Terima kasih banyak sekali sayang ya untuk Veronica Alme yang sudah berbagi-bagi, anggaplah itu angpau buat Tante Lala ya sayang ya. Iya, terima kasih untuk Veronica Alme yang sudah ngasih gift berupa singa kepada Tante Lala sayang ya. Semoga rezekimu itu lebih bertambah lagi ya. Pokoknya di aktivitas live streamingmu di game-game apa ya? Ya, di aktivitas game-game kamu itu mudah-mudahan kamu menambah apa? Bisa menambah lebih berkah yang banyak lagi ya sayang ya. Terima kasih, salam-salam buat semua keluargamu ya, Veronica Alme ya. Terima kasih juga untuk kombo-kombo mawarnya yang sudah dikirim juga sama Tante Lala. Alhamdulillah, bukan main ya. Saya sudah mau close, tapi namanya rezeki itu memang tidak akan kemana ya, bukan main. Masya Allah sekali. Tepuk tangan dulu sayang ya, tepuk tangan dulu untuk Veronica Alme ya. Tepuk tangan dulu untuk Veronica Alme. Wuh, bukan main. Masya Allah sekali sayang ya. Dia itu memang semua influencer-influencer apa itu namanya ya? Influencer-influencer itu, pokoknya iya semua dispenser-dispenser itu dikirim segala macam gift-gift ya. Alhamdulillah ya, banyak sekali berkahmu ya, Veronica Alme. Iya, oke. Iya, Ya, oh, ya, teruntuk para fans, penggemar maupun para pengikut-pengikut durhaka dipenuhi dengan jahanam serta para penonton yang dipenuhi dengan malapetaka. Ya, yang berada di dunia maya, dunia nyata, dunia bawah tanah, luar angkasa, luar negeri, dunia akhirat, dunia kejiwaan, dunia kegelapan, dunia alam gaib, dunia alam kubur, dunia corona, dunia Wuhan, dari Sabang sampai Merauke maupun yang berada di Yerusalem yang baru atau yang ada di Yerusalem yang lama. Mohon maaf, Tante Lala tidak bisa menyapa Anda satu persatu kalau Anda itu di mana ya. Yang penting Tante Lala sudah, apa? Yang penting Tante Lala itu sudah menyapa-nyapa Anda itu dari Sabang sampai Merauke maupun menjajah kuburan-kuburan, menjajah pulau-pulau ya, sayang. Nah, menjajah pulau-pulau. Oh, oke, sebelum Tante Lala, apa? Itu akibat singa, sayangnya. Akibat singa itu saya sudah menjadi seperti ini. Ya. Sebelum Tante Lala undur diri dulu dari hadapan Anda, sayangnya, dari hadapan Anda, Tante Lala memohon maaf untuk apabila ada kesalahan dari kata-katanya Tante Lala maupun aktivitas live-nya Tante Lala, yang dimohon maaf ya, sayangnya. Pokoknya minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Pokoknya jangan lupa ikuti terus Tante Lala di Tante Lala Macarena The Lovers, The Legend of Macarena di Tante Lala punya banyak cerita. Oke guys, terima kasih, bye bye. Terima kasih Veronica Alme, ada siapa, Renaldi apa? Renaldi, iya, tuh mah tetangga sapa-sapa dulu yang ngasih-ngasih gift ya. Mana yang? Paling atas cuma ada ya. Yang ngasih-ngasih gift, kasih gift ini. Pe lama sekali, eh. Tajo yang so mo tutup. Pesan sekali dong pe mayat. Tajo. Nah, ini yang ngasih-ngasih gift sama Tante Lala. Veronica Alme. Veronica Almera, ada 61,1 koin ya, ada off TikTok dua, ada Yeni Puspita, Esther, Daitong, Daitong Quest, Nels Wirawan, calon istri Mumas, Mia Ralma. Pokoknya banyak sekali, sayang, ya. Sapa itu Renaldi? Mana yang itu Renaldi Kemal? Iya, ada Renaldi Kemal juga di sana ya, sayang, ya. Iya, terima kasih untuk kalian semua yang sudah meluangkan waktu Anda untuk menonton live stream dari Tante Lala. Pokoknya jangan lupa ikuti terus Tante Lala di aktivitasnya Tante Lala cuma di Tante Lala punya cerita. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore. Bye bye. Tunggu, tunggu, saya akhiri dulu. Oke, bye bye Facebook.